Mai i te tīmatanga o te rū nui i Otautahi, kua noho piri tonu a Te Karere ki tētahi whānau e tatari ana kia rongo kōrero mō tētahi o rātou i mau ake i te whare o te pouaka whakaata o Waitaha i te wā o te aneatanga. Kia tahuri atu tātou i āianei ki tā mātou kaikawe kōrero, arā ki a Irena Smith, kei a ia ngā kōrero o te wā, Irena. 16 rā a Donna Tairākena e tatari ana kia rongo i ngā kōrero a ngā pirihimana mō tona hoa rangatira a Wally. Ināianei kua mana te kōrero, kua kitea tōna tūpāpaku. Kei te taumaha tōna manawa, engari nā te mōhiotanga kua tau te makatea. Yeah, sort of this dark cloud's not there anymore, just lifted off and yeah. I'm really grateful that that we were able to um, get him back relatively early. I mate a Wally ki te whare CTV i te puku o te tāone. Ko ia tētahi o ngā kaiako mō te reo Pākehā. Ināianei kua huri a Donna me tona hunaonga a Maggie ki te whakarite i tētahi poroporoāki mōna. He's coming back here on Saturday afternoon and um, yeah, so we'll have him here for the night and then we're having a service at Rehua on Sunday morning and then we're taking him up north in the afternoon. He tika rā kia takoto mai a Wally ki te marae o Rehua. Koinei hoki tona kāinga tuatahi i tona taenga mai ki Ōtautahi i runga i te kaupapa whai mahi a te Tari Māori. Nō reira ki te harama ki teke mai ki runga i te marae, ā tā rā tapu nei, ā Tiwa Karaka, ā, mō tētahi rua hāora takoto ai. ā, ka whakahokia ki te hau kāinga. Ko Tame Iti tētahi o ngā hoa piripono o Wally i runga i te kaupapa whai mahi. Tino hua tērā nōku, ā, tino noho mā i roto i nā mahi, i roto i nā mahi ruturutu, ā, i roto i, ā, mō Ōtautahi, ā, mō Te Waipounamu tonu, ā, i uru mā i roto i ērā mahi hākinakina. ā, ki te rutu tanata, ā, ka, ka noho māua, ka whakapiri māua, ka noho māua i roto i te, koia tētahi o mātou i roto i āna tama toa tuatoru. Ahakoa neke atu i te 40 tau a Wally e noho ana ki Ōtautahi, ka whakahokia ia e tōna pouaru me tōna whānau ki tōna turangawaewae. Mai rā anō te taenga mai o te rongo kua hinga. I pērā tahi tana whakaaro. Ahakoa te hiahia kia noho mai konei, engari ko tāna e whakaaro ake ana ki te whānau. Tā te whānau e hiahia ana, mā rātou hei whakarite. Tautoko tonu mai. I tōna mōhiotanga ki te taumaha o te tatari mō te rongo kōrero, he mihi hoki tā Donna ki ērā whānau e whanga tonu ana. Just really hope it's soon for for everybody. Yeah, it's just so hard. Hei te Rātapu te tūpāpaku o Wally whakahokia ai ki tōna marae o Tauwhare ki roto o Tainui. Ka whakahaeretia ngā karakia whakamutunga a te Tūrei. Kei tōku taha ināianei ko Whetu Moatāne, māngai pāpāho mō Ngāi Tahu. Whetu, tēnā koe. Kia ora Erina. Kei te kaha tonu te āwhina a ngā iwi Māori whānui i a Ngāi Tahu me te iwi Māori e noho ana ki konei ki Ōtautahi, nē? Āe. Ā, nā reira, kua tae mai i, i te wiki tuatahi i tae mai a Te Arawa, ā, me ō rātou nēhi tākuta hei āwhina i a mātou i te taha Tairāwhiti nei. Ā, nei anō kua tae mai a Waikato, ā, me ō rātou nei kaihanga whare, ā, me ngā kaimahi kōrere wai, ā, hei āwhina i te whakaora i ō rātou, i ngā kāinga i te, i te wāhi te rāwhiti. Ā, nei anō kua tae mai a Ngāti Raukawa. Kua haere tāwhiti mai tētahi kapa o Hawaii, ā, ka noho mō te wiki nei. Ko tā rātou mahi hei āwhina kia, ā, i ngā mahi i te, i Ōtautahi te rāwhiti, kia kite he aha te tino hiahia i ngā kainga. Nō reira, āe, mihi ana, mihi ana ki a rātou katoa. Nei anō te kamupene o Pukekohe Growers, Kei konei rātou me te koha, me te tohaina ngā, ngā hua rākau me te hua whenua ki ērā o ngā kainga. He tokomaha hoki ngā tāngata kei te tae atu ki ngā marae o Ōtautahi. He aha ngā tino mahi a ngā marae? Tū atu i te takiwā o te 50 tāngata kua tae atu ki ngā marae o, o Ngāi Tahu nei. Ā, ko te mahi nui i ngā marae ki te whāngai i a rātou, ki te āwhina i a rātou, ā, hoatu kākohu, ā, horoi tinana, ērā momo āhuatanga, ā, nei anō kia whai oranga i roto i ngā rā kei te heke mai. Nō reira, koinā ngā mahi a te marae, a ngā marae, ā, ki te tino āwhina i ngā, ngā tāngata e noho ana ki konei. Kei te mōhio koutou o Ngāi Tahu i tēnei wā tokohia ngā Māori kua aituahia? Mōhio ana mātou tokotoru, ā, ko aua ingoa kua whakaingoatia e te kaunihera. Ā, i tēnei wā kāre te mōhio tokohia ngā Māori ināianei, ā, kei te kimi tonu, kei te uiuia te, tērā o ērā tāngata tokohia ngā Māori. Ko te mea uaua kāre tonu rātou i te mōhio mēnā he Māori rātou. Nō reira mā, mā ngā, mā, mā rātou, mātou e, e whakamōhio mai. Hai, nō reira, ko te mahi nāianei ko te tatari, ko te tatari, ā, yeah, kia tatari ki ērā o ngā kōrero. Whetū Moatane, tēnā rawa atu koe mō ērā kōrero. Kia ora, tēnā koe. Nō reira, Scotty, koirā ētahi o ngā whakamārama mai i konei i Ōtautahi kia hoki atu te rākau kōrero ki a koe. Kia ora Irena, kia ora hoki koe Te Whetū.